Twegerane. Ute? Morgan Oji. Morgan Oji. Ibyo zina ndi wari kwisi. Baye ni Viebare. Akachenda impesha ngo Viebare. Ngo Viebare. Oji. Viebare zo gushaka kumenyesha Ni papa waje. Are you ready? Yeah. Are you ready? Yeah. Kevin Kade Munda. Munda. 10 za kupita ikinyafu. Yaraje ni mushona yaje kwaje. Ni danje gusa yabikoze kwaje. Tutu twaje bita ijabana ni mugunzira rw'amashuri rwa jabana. Kwa dusoje ikiganiro cyacu twakoresha abana cyenze batandukanye. This is M Image TV, wowe jya ukora subscribe, break a comment. Next see you turaza kuzana undi mistari. See my G. Ladies and gentlemen, it's Wapo Tutu Durushinga tugize mvuga kinyamba cyo kingamatsa narusizi ndashima sinshimashima ubwo ntazi senzi nyina nitwa Tutu woni inde man Badman. Aje nakajwi kabisa winyo. Anita Badman. Badman. Irebere hariya bro. Aho Jose nako ajya ngo ni Nkirigande. Badman hewa muje mu Bugande baje banyita kenshi na kenshi. None senda bivuga se umugande. Pi nagura bivumbura neza. Umunyarwanda. Umunyarwanda. Amazina yose ni inde y'abanyarwanda. Amazina yanjye ni Zawe Jean Claude. Zawe Jean Claude. Uyu muntu banza umukupe man, banza umukupe kabisa. Zawe Jean Claude. Ibugande bakaba kwita Cruz. Ubugande cyo kubugana n'ubuhe? Ubugande bw'igihugu umunyarwanda nye. Uri umunyarwanda. Badman. Tuje kuganira. Je kuza mvuga izina ry'umuhanzi n'iry'indirimbo bitukaririmbaho gatoya. Twagiye? Are you ready? Na amasegonda 15 yonyine. Funga match Bruce Melody. Funga match Bruce Melody. Bruce Melody. 10 za kupita ikinyafu. Ndavuga izina ry'umuhanzi n'iry'indirimbo. Wowe turirimbo. Ese twagiye. Are you ready? Yeah. Are you ready? Yeah. Kevin Kade Munda. Munda 10 ari karagafo ku mugongo. Ari karagafo. Okay. Akanyuma. Baji. Amaroni. Njireni. Amaroni. Njireni. Wari umwanzi yabaye. Kanani kanumwe bro. Ingome ndikuyabara. Ndikuyatera. Amaroni njireni. Amaroni njireni. Mananye njireni. Wow! Sakanyuma kuko yamugize ngiye gutagutera gani kandi. Azguri. Tough gang amaganya. Tough gang amaganya. Ashaka kuvuga je police? Tough gang amaganya ikindi. Tough gang nabyo. Agaze bro. Bro, thank you Maji. Gira gutya kabisa kandi urakoze. Kigaragara cyo byishura bikubise kabisa. Yewe ngayikomereza ibirimo ya bro. Thank you ngumuganda. Arya mbwe ngo kwita? Wanita Cruz wa Badman. Thank you Maji. Oji. Ladies and gentlemen, just we back hano ndi kumwe n'abasani babiri we bakwita ndimana. Banyita Maniraho Emmanuel. Nta Emmanuel uvuga gutya wimbesha avuga cyane. Banyita Maniraho Emmanuel. Wose Morgan Oji. Twegerane. Ute? Morgan Oji. Ibyo zina ndi wari kwisi. Baye ni Viebare. Akachenda impesha ngo Viebare. Ngo Viebare. Oji. Viebare zo gushaka kumenyesha ni papa waje. Yitwa Viebare. Seri Oji. No mwirangamuntu. Wowe. Idatite gutya none. Emmanuel. Tujye kuganira babiri sasa. Ngiye kuzaza mbabwira izina ry'indirimbo n'umuhanzi iyo ndirimbo muto muyiririmba. Nibyo byari birimo. Mera kurinde se. Ishkevin ko nayenzi. Umuhanzi ni Jumuvu. Ahubwo ndabaza muri mwe hagati harya bambwiko kwita Morgan Oji na Emmanuel. Muri mwe ndahera kurinde. Kuri Morgan. Yes sir. Betray too much. Too much is not. Nyirizina J Paul. Indirimbo yes. Indirimbo yitwa nyirizina J Paul ndi gutera nawe. Too much yande. J Paul. Teraho ntarifu. Ndahita ndwiryo note. Ayindi bita niba hari hashize igihe cyari gito. Kubita twumvikana babiririmba. Ati hashize igihe kitari gito. Kitari gito baby.
Bita dupanyira aho ngaho. Morgan. Yes sir. Funga macho Bruce Melody. Funga macho yansi saa moya za saa moya. Mbona. Ndigutera. Funga macho Bruce Melody. Funga macho Bruce Melody. Wankubitiye. Funga macho Bruce Melody. Mubere seseka ngigituza akagiseta bashaka kwitunga cyane umuntu wahita byangana the please cyangwa mwumva ibintu bya gospel cyangwa harimo hip hop ayereka bakore muri hip hop yaraje icyuna kigeze ngo yaraje ni mushona yaje kwaje ni danje gusa yabikoze kwaje nankubise umfura w'icyo kutekera umufata imirimo izeremo nasibiriyo aracyari kari zuzirana izo njuga z'ababikoze ni Jona na Isi zonkoreramo maniga mujye ku kazi kukizanjye mu byina ndayobarirwa ngo injuga nateye ngo nyire ni nyinshi zirenze magana ubwami bw'iwacu ni mura ngo nazamanike imbabura amatarumba yo mu butanga kutingazwa muri yamurika imvune zabaye ibihumbi gusa ni hasta stay manigize ngishara muhunga ari focus kuri ala ngishara line muzajya audio wabeshye wo kubeshya ariko rengereka ngo bakanyuma none akanyuma nahawe ijambo mbese naradurukanye ngo nanjye nahawe ijambo oya ntabwo mvugana n'abana mvugana na bibi babite nkwereka akantu kanyuma sibyo umutima Bruce the First umutima kenikesho mane jezi rabo hafi bulldog wa bro hafi bulldog baby my password za bibi ngote kamwereka nikamwe chance yangu nikumutira akantu ka betray kuko nabunza kumukana ngomora nibaza nihe aho nzaturiza nihe bagura ubutunzi nihe ubu hagezweho ibihe ubu cyageze yihenze bifuga icyanga kirenze none thank you bro mwakoze cyane ngo mukomeze guhora abana mwe mujye kubacyura man we back hano tuye n'undi mucyama pro bakwita ndi man Pazu na Pazu uvuga gutyo nukajya imbecha abana ba Pazu bavuga bya dance irindi zino Pazu ngende sinabyo nyine kabisa ego njyaga twika Pazu ni igiki uzi ku muco nyarwanda ikintu uzi ku muco nyarwanda umuco nyarwanda cyangwa Pazu ntabwo uri umunyarwanda ndimo ndakurenganya umunyarwanda ariko njye n'umuhanzi nari kubyibuka neza nta kintu kimwe uzi ku muco nyarwanda nyine sinabirase by'amacumu nari reka turekeraho Pazu reka dukore ikituzanye imana ngiye kuzaza mvuga izina ry'umuhanzi n'indirimbo uhitundirimbira wowe gato sibyo Jay Polly nyirizina indirimbo ya Jay Polly yitwa nyirizina 10 9 nyirizina 8 nawe cyo kuri Jay Polly nzi ya Jay Polly ni iye yari kumwe na Mayinayita umukami ngomura okay ubwo kwa Jay Polly biragukubisa kwa Jim mtoto ish Kevin mtoto ndabi sabana reko bampamagara na ish Kevin mtoto 10 mtoto jana nguri inkoko jana muri kisoko ha betray too much ndumva kwikura neza yo apena nanti nibwo nabara bushari niki FT betray ni bushari nayo ntabwo ndi kwikura neza ariko wangu hapo kaisi Israel Mbonyi amarembo y'ijuru Nyo boni nshasha ntabwo nyizi yasa imbeje karagamani karaga zakera izo biranze naraye ndose kamariza naraye ndose
Pazo birangize. Naraye ndose umwana mwiza. Ndarize Pazo reka nkwereke. Nukuvuga ngo nkubajije abahanzi bagaye. Nkubajije Jay Polly, nkubajije Ish Kevin, Bitray da Bushari da Kabaris. Batatu. Ufite mwabiri. Reka dukubite none akandi kanyuma witubibe I have. Sibyo? Are you ready Pazo? Pazo impamvu no kunyiba ntabwo uri kura muri kamera niyo mpamvu. Ndi kureba. Pazo. Twagiye. Umwanzuro Urban Boys. Izo ndirimbo za kera ngo Pazo ngiye ngizi ziri tuzano za Krisizi. ngiye gusezerera basi amashu Krisizi Amashunda yazo. 10 9 8 Sunda amashuza. Cyane no bitari kuza abana ariko nyine nagerageza kabisa. Pazo thank you my G. Korano kabisa. Ewana ubuje kutujyahisha. Ndi kwitembera nyine ngutse gusa. Ndagufatiranye. Ngaho gendere byarebye Pazo. Komereze kabisa. Thank you musaza.